Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij suav dlawg, kuv lub npe hu ua Npe, Moob nyob pem Yas Npais. Tam sim no tes kuv tseem nyob nraag Hà Nội ua num nrug ib ob lub niam tổ chức xã hội. Kuv twb kawm taag trường Đại học Văn hóa los ob xyoos lug rau xyoo nuav lawm. Tuaj nyob nraag Hà Nội no tes ho muaj ntau ntau yaam, tsuas yug tus kheej, tsuas li kev lom zem los kuj muaj hab, kev xyiv faab, muaj phooj muaj ywg los kuj muaj, yug kuj muaj kev fim lim, kev txom nyem, muaj tej kev txhawj noj txhawj ua los yog kev quaj tej thaum twb muaj hab. Thaum nyob nyim tuaj nraag Hà Nội mas qhov nyuaj mas yog qhov es yus nyob niam tsis tau có cảm lub môi trường sống na. Tuaj nws yog ib qhov tsawv es yus tseem tab tom nyob pem tsev, kawm ntaub kawm ntawv tej nws ho tsawv, ho tuaj nraag Hà Nội no bắt đầu kawm pib kawm tes yus ho ntsib ntau tau kev fim lim, tsuas kws yus tsis tau có cảm, yus tsis tau paub phooj ywg, tsis tau paub txuj kev kawm yog yuav kawm zoo li cas, ho nyob kev nyob kev noj kev haus tej los yus kuj tsis tau có cảm ntawd, yus ua noj li cas yuav haus li cas. Thaum kws kuv kawm, thaum kws kawm tav taag đại học tes kuv pum, qhov no kuj tsis yog qhov tas yus hloov no, tab yus pum has tas kuv tus kheej kuv pum tas qhov thib ib no tes txuj kev mus kawm đại học nws tsis yog ib txuj kev has tas fim lim them heev es yus ho yuav mus kawm tsis los no. Yog tas rau sab hab mob sab hab yus muaj txuj kev ruaj nreeg rua yus tus kheej tes kawm đại học kuj tsis yog ib txuj kev nyuaj pes tsawg. Qhov thib ob tes kawm taag đại học tes yus pum has tas txuj kev mus kawm đại học nws tsuas yog ib txuj kev rua yus tus kheej los yog suav dlawg ua neej xwb. Qhov tseeb tas xws li kuv pum tes ho muaj ntau ntau kuv cov phooj ywg suav dlawg kawm ntawv taag los kuj moog ua num tsis raws li yus txuj kev kawm thaum yus tseem kawm đại học. Muaj qee tug tes kawm taag moog ua tom khu công nghiệp, yog kawm taag tes moog tsev rov qaab ua laj teb yuav puj yuav yag. Muaj qee tug tes ho nyob ntawm Hà Nội no moog ua tej yog num tsis yog tsis xws li yus txuj kev kawm. Thaum kws yus nyob ni moog qhov khov khwv tshaj mas, tsuas kws thaum kuv kuj tsis paub puab hab tab nuav yog nyob ntawm kuv tus kheej na. Thaum yus nyob ni kawm taag lawm tes vim tas yus kawm moog ua huv yam tsuag tsuag kuv tus kheej mas thaum ub kawm qhov kws kuv kawm mas kawm lug moog ua cán bộ los yog moog ua me ntsis công sự nyob huv teb chaws. Tab sis thaum yus kawm tes yus yeej paub tas yus kawm, yus kawm taag yus tsis moog ua num huv yus lub teb lub chaw huv, yus yeej paub tas yus kawm taag es yus tsis moog ua num công sự huv teb chaws es yus moog ua dlua yam num tom nrau. No tab yog kawm taag es yus saib yus tus kheej, saib es tsam no yus qhov kws yus txawj tshaj plawg yog leej twg, hab qhov kws yus muaj peev xwm nyob ntawm yus tus kheej es yog leej twg, es tsam no yus kawm taag yus yuav moog ua leej twg, yus yuav ua yam num twg nws li hum, yus ua yam twg yus li nyam, los yus qhov num qhov yus ua los tsis los. Nuav yog ib qho thaum kws nyab kawm ntawv taag nrho los yog thaum yus kawm xyoo plaub mas yus xaav na. Hais no tes hais txog txoj kev tias tus tub kawm los yog tus ntxhais kawm los yog tus tib neeg ntawd nws niam tsis muaj nyiaj no yog muaj nyiaj me ntsis es ho npaj thiab txhawb nqa tau tus tub ntawd txoj kev kawm. Tes kuv xav tias no yog ib qhov zoo, yog tias tus niam txiv muaj me ntsis nyiaj tsia zog rau tus tub mus kawm tes no ib qhov zoo tshaj. Es tus tib neeg mus kawm tes nws ho ruaj siab rau nws txoj kev kawm, vim tias muaj nyiaj coj lug nyob lug noj lug haus, lug npaj rau nws txoj kev kawm tes no ib qhov ruaj siab rau tus tib neeg kawm. Ho yog hais txog cov tib neeg hais tias tsis tau muaj, niam txiv tsis muaj nyiaj pes tsawg los ib nim txom nyem nrog qhov nyiaj txiag pes tsawg. Tes ho muaj ntau ntau yam, muaj ntau ntau cov kuj ib hauv npoom puab ho xav xaj los yog qheb sab paab txhua cov tub ntxhais nam txiv txom nyem tsis muaj nyaj pes tsawg txhua yus mus kawm. Tes sawv dlawg ho ua ntaub ntawv hab ho nrhav saib txug cov kuj ib hauv npoom. Yog tas sawv dlawg ho muaj kev fim li dlaab tsi los ho has es cov tij laug los yog cov muam kws puab mus ua ntej puab paub ho qha paab ua ntaub ua ntawv. Qhov ob no feem coob peb cov tub ntxhais Hmoob tsis paub, thaum kuv kuj tsis paub hab. Yog tas kws yus yim tuab neeg, yog yim tuab neeg hom nghèo los yog txom nyem nyaj txag tes thaum kws yus tuaj kawm tes teb chaws kuj them cov nyaj kawm tuaj yus, cov nyaj hauv fiv na. Tes yus tsis poob nyaj hauv fiv, yus tsuas poob cov nyaj kws nyob noj nyob haus yus mus kawm ntawv xwb. Foom txhua cov kwv yau, cov muam, sawv dlawg xob xwm tuaj ua tseem ua ntaub ntawv xob xwm tuaj kawm nrog Hà Nội no tes sawv dlawg ho lub sab txag txag, bình tĩnh, muaj kev rau sab muaj kev mob sab txhua yus txuj kev kawm, mas mam xaav xaiv txhua saib yus yuav kawm dlaab tsi hab kawm li cas. Tuaj kawm kuj rau sab, muab txuj kev kawm saib hlub es rau sab kawm txhua tsav txhua yam txhua kuas npaaj txug yus lub neej txhua yav tom ntej. Qhov qaab hlo ua tsaug, foom sawv dlawg noj qaab nyob zoo hab sawv dlawg ua los ntaub ntawv zoo.